Ase egetii ekenene kia Gusii Stadium, omogaso bw'rituko ria rero, Sarah Nyaboke anyare koba gakobekerwa egutwa gochia koba omochifu bwe location ya Bosongo. Appreciate all stakeholders who have come here today to witness the inauguration of our new chief, Madam Sarah Nyaboke. Koreng'ana amo nabarai banyare koba goika iga abwo bakoragwa amo nomokonyi bw'omocounty commissioner, omo omo MCA bw'ewodi eria baracho amo nabarai bande abange korwa ase ensemo y'eserikari, nigo banyara koba bakomoakera mbuya mono ase ribaga erio anyare koba gakonyora abwo ase banyare koba bakomoboria aeneke buna Ngobwatana bare amo nabagambi bande buna enchera eyemo y'ogokinia, naboigo goting'ia oborendi ase obogatagati bw'omochie oyo iga obosongo. Hakuna kazi ambayo itakuwa rahisi usipomjua Mungu. Alafu na wewe ufanye kulingana na uaminifu wa Mungu. Usiende kuongozwa na pesa. Ukiongozwa na pesa, hiyo kazi itaishia hapo. Manake Mungu Boigo ase ensemo ende nigo banyare koba bakomoboria anyare koba kagotang'ani Nyasae bosio ase egasi yaye arabe koba kagokora kera chingaki, naboigo aye nkonyara are koba kagotu kagokorera abanto bonsi emeremo atari konyara koba kagwanchereria, neba mbaria bakorwa ase eamate yaye. Sisi imeingiwa na mama. Si tumuombee sisi wote mama atuongoze. Na mnajua hii town iko na mambo mengi. Nimesikia wengine wakisema mambo ya bangi iko pombe. Hayo mambo yote huwa yatatulizwa na machiefs na manaibu wao. Wakati sisi wananchi pia tumeshirikiana pamoja, tuwasaidie, hiyo kazi itafanyika. Report information zote zile za uhalifu, tusilalie mambo yale ambayo tumeona yana Boigo ase ensemo ende nigo banyare koba bakomoboria anyare koba kagotang'ani Nyasae bosio ase egasi yaye arabe koba kagokora kera chingaki, naboigo aye nkonyara are koba kagotu kagokorera abanto bonsi emeremo atari konyara koba kagwanchereria, neba mbaria bakorwa ase eamate yaye. Boigo ase ensemo ende nigo aba nigo abanto banyare koba bakoborigwa chingaki echi iga chikampeini chiroberi gochi gochaka bwango iga, baeneki buna nkobeka bare oborendi naboigo banyare koba bagwanchana barabwo ase barabwo buna enchera eyemo yogokinia egesaku naboigo kwenekia omorembe nkonyare ore koba kogotigara ase ensemo eye iga. The government stops at kwa nani? Kwa chief. Your decision, however small it might look like, changes a life. Ukiconsult, it doesn't mean that you cannot make decisions at all. You must relate to the community very well, very well. And treat people the same. I know you have relatives. Kwa kazi hainaka maneno ya relatives, ati huyu sasa ni ndugu yangu, una treat yeye fairly, mwingine unamnyanyasa. Kama kuna kesi, just treat them at the same level. Kama si mimi, hao watu wote wenye wamekuja hapa wakikuja Tupende amani sisi wote, tusipende kuharibu nchi yetu hii ama kaunti yetu. Mwenye atakaye kuletea pesa, especially vijana wenye mko hapa, ati sasa nataka kuwa na kundi langu, mnilinde mwende kuharibu mkutano wa fulani. Pesa kuleni, nenda kwako dada. Na najua uongozi ni Mungu hupeana. Wacha tuchunge tauni yetu, tusiwe wa kwanza kuzunguka hapa mara roundabout. Sasa ukiniua leo, kesho utaua nani? Manake sisi ni watu ambaye tumeenda, tumefunzwa, tumejua. Tusiwe wa kwanza kuchochea. Afadhali wale wenye hawajui na wanasema tuwaongoze bila siasa ufanye. Wanafanya, tuendelee kushirikiana, tuone ya kwamba agenda yote ya serikali ya 100% transition imefikishwa. Sana tunashirikiana sana. Tunashirikiana kufanya kazi. Na ni vizuri tushirikiane kufanya kazi. Sometimes tunaenda mahali tukitafuta mhalifu, tunaenda kwa ofisi ya chief kwa sababu chief ndiye anajua watu wake. So ukifika karibu na ile nyumba nasema kwa ile mtu ni pale. Naambia si twende tu, ah, nita. So ukiwa wewe unaogopa kupeleka officers wenzako kwa ile nyumba, tuwili hiyo mtu kwa area yako, ndio area yako iwe na amani, wewe unasema ni pale. Utakuwa unatusaidia kweli? Gingoripoteria emesa y'amang'ana amaya korwa ase egetii ekenene gie chigosori kia Gusii Stadium, eriane nigo nkorokwa Hesbon Bosire.